Itu Mama Ona. Tete. Kina, aku, ha. Itu Mama Ona. Ini sabar, pelan-pelan. Itu dia oto warna merah, oto Avanza merah. Kaka pi lari buka pintu oto. Ini Mama Ona. Mama Ona sini, Mama Ona. Ini Mama Ona oto. Ini. Di dalam oto itu, di dalam mobil. Ih, gemoy. Jang manangis. Ih, kasihan, berat puluhan tahun Mama Ona cari-cari terus. Tante pake yang tas sandal sebelah. Ini baru ketemu kedua. Jangan terlalu drakor-drakor. Kasihan, loh, ini sapa-sapa? Ini aku, ini aku. Loh, ini sapa ini? Ini dia, ini. Mana dia yang dia tahu? Ini. Yang itu mana yang bawa sini? Ya, Bang Aspun buka sana. Guys, terharu. Di Lancang, soalnya orang baru, belum kenal. Sio, puluhan tahun ya, Mama cari-cari bapa, padahal udah lama, tapi, ih, puluhan tahun dari 95. Sio, karena masih besar ini. Ini baru ketemu, padahal cuma lewat telepon. Tuh. Aduh. Ela lai jadi. Ela. Ai, kalo mo tatawa, tatawa sa. Tahan-tahan mulu sampe. Wi, Al itu, Al mo manangis. Itu yang cantik, parampuang itu muka kayak Arpar. Sudah. Aduh, puluhan tahun yang bikin film saja ini. Siapa? Sudah, sayang. Dewi itu, yang sebelah itu. Oke, ini dari tahun 95, beta cari beta kaka laki-laki nomor 2, seng pernah baku dapa. Sekarang baku dapa, dia pung ana sama bapanya su meninggal. Jadi, kecurigaan to, dan benar-benar papanya itu darah Buton, katong ini orang Wance, guys. Asli Wance. Malu mo buang air mata banya-banya, tapi malu. Sudah.